Ӕрӕфы районы ӕнтыстджынӕй аразынц социалон объекттӕ. Зӕгъӕм, Цыколайы бындуронӕй цалцӕг кӕнынц дыккӕгӕм скъола. Рӕсугъд кӕнынц Уӕлахизы парк, кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны фелсырон-акушерон пункты арӕзтад. Ахӕм пункттӕ та ӕдӕппӕтӕй ацы аз районы байгом уыдзӕн аст. Цы уавӕры сты куыстытӕ, уый абон федта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Ныхас адарддӕр кӕндзӕн. Цыколайы дыккӕгӕм скъолайы ныртӕккӕ цӕуынц бындурон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Национ проект Ахуырады фӕлгӕты объекты цалцӕгӕн рахай кодтой 42 милуан сомы. Ам алы бон кусы 30 адӕймагӕй фылдӕр. Ныридӕгӕн уал баивтой скъолайы уӕлцъар рудзгуытӕ, ӕппӕт хӕтӕлтӕ. Ныр та хъуамӕ барӕсугъд кӕной къултӕ. Куыстытӕ цӕуынц пъланмӕ гӕсгӕ, ӕртӕккӕ нӕм в основном отделочный куыстытӕ цӕуы. Значит, материалтӕ ласӕм ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейӕ хуыздӕрмӕ качественный материал чи уыдон ласӕм, уыдонӕй кусӕм. Ӕртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм мах къултӕ, цартӕ, цӕмӕй сӕ уже иронау куыд зӕгъон, чъырӕй рацӕгъдӕм уже сыгъдӕг цагъд ахӕм уыцы куыстӕм нӕхи тырнӕм. Архайӕм, змӕлӕм, цӕмӕй нӕ срокмӕ гӕсгӕ нӕ объект сдач кӕнӕм, ууыл архайӕм мах. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуынц Цыколайы Уӕлахизы парчы. Йӕ фӕзуат у дыууӕ гектары. Парчы бындурӕвӕрд ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы ӕстайӕм азты. Национ проект «Формирование комфортной городской среды»-йы фӕлгӕты йын ацы аз рахай кодтой фараст милуан сомы. Куыстытӕ райдыдтой июны, ныридӕгӕн сты сӕ тӕмӕны. Сифтонг ӕй кӕндзысты рухсдӕттӕн системӕйӕ, бандӕттӕ ӕмӕ брондӕттӕй. Иу ныхасӕй, адӕм сӕ фӕллад уадздзысты рӕсугъд ӕмӕ аив бынаты. Ачи паркӕй уоми аразтонцӕ мӕнӕ бӕлӕстӕ, раздӕр си архайдтонцӕ ӕцӕг ветерантӕмӕ ка адтӕй, гъе уони къохӕй арӕзт ӕрцудӕнцӕ мӕнӕ ачи бӕлӕстӕ. Ма хецауади зӕрди рӕфтудӕй байцалцӕг кӕнӕн, байрӕвдзӕ кӕнӕн. Нури уӕнгӕ имӕ фонстӕ ӕрцудӕнцӕ, ӕдзӕллаг адтӕй. Ма нур ба уотӕ скодтан, цӕмӕй мӕнӕ и бӕлӕстӕ ка уони дӕр цӕмӕй байзайуонцӕ, уони къохӕй цагъд ка адтӕй, удта си адӕммӕ куд цӕуонцӕ, ести мероприятитӕ дӕр си куд кӕнӕн. Советское хъӕуы та самадтой фелсырон-акушерон пункт. Ныридӕгӕн кусынц объекты уӕлцъарыл. Бауагътой уал дзы рухс, бацархайын ма хъӕудзӕн мидӕггаг куыстытыл. Сифтонг ӕй кӕндзысты нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Проектмӕ гӕсгӕ куыстытӕн рахай кодтой 6 милуан сомы. Фӕрстӕ скодтонцӕ, мӕнӕ нур хӕдзари сӕр ӕхгӕнунцӕ. Е нур ма си байзайдзӕй мӕнӕ благоустройство территории, внутренние коммуникации провести и отделка. Фулдӕр куститӕ фӕцӕнцӕ. Косгутӕ косунцӕ алли бон дӕр хъӕбӕр ибӕл архайунцӕ, цӕмӕй куд цурддӕрӕй раттӕн, куд цурддӕр фӕууонцӕ ачи куститӕ ма раттонцӕ цӕттӕ хӕдзарӕ дохтиртӕн хеуӕрбӕл. Национ проект «Здоровье» фӕлгӕты ацы аз Ӕрӕфы районы амайынц аст фелсырон-акушерон пункты. Программӕ «Комплексное развитие сельских территорий»-мӕ гӕсгӕ базилдзысты фондз ӕхсӕнадон бынатмӕ, дыууӕ объекты та «Комфортная городская среда»-йы фӕлгӕты. Куыстытӕ дарддӕр цӕудзысты, ныфс дарынц, афойнадыл ӕххӕст кӕй ӕрцӕудзысты, уый. Пелиты Сабинӕ, Козаты Зауыр, ахӕм хабӕрттӕ.